lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat ngal daw kada kayo amin, papagayam. Kablaaw, manipod kada kami ang mga akam, kadagiti agduduma apakasaritaan ti biag, dagiti papagayam nga agsursurat. Maminsan pa'y, pagyamanan da kayo manan amin, iti kanayon nga ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tayo kan biag kita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan nga Manuel, manipod probinsya ti Kalasyaw, Pangasinan. Gastoy man ti kunana. Dear Miss F, adu dagiti nagbalin nga arapaap ko iti biag, ngamjak natungpal. Ngamin, nasapaak anak ki asawa, ket jakon pinalpas ti panagadal ko. Isu nga idi adan anak mi iti asawak, piniliklatan ti nagarapaap para kadakwada, saanan a para kanyak. Ngamin, jakon namnamaan, amaragpat ko pa'y dagita nga arapaap, gapo talakaya kon. Rugiak nga rodan ti ag salaysay. O, kasano man ng Layla, umuna akon iti pila. Ah? O sige, makamu ka. Biyag mo matday. Doda kamila ko mati matungpal. Nasaysaya at kumano mununa pa'y amaki asawa ni Manang mo Alayla ng mitisika, Zandra. Isu na lang tawan mo't maramidan tayaw. Tawan mo't mubyo ni Manang yaw. Kan may sa, awan mo't agar-aram kan kwa na lakay. Hala, grabe kayo mo. Rumwar kamat nga minsag paminsan amanang. Kasano ang makaasawa ka ngay? No balay opisina. Opisina balay laang tayan mo. No jak agbidtot. Naasawaan amin yung dagiti ka opisinaam. Ay na, di nakman bibiyangan si Cassandra. Awan mat kati parikot kanyak no umuna ka amaki asawa din ko. Concern kami lang mat kan anak ko. Si kalangan ti awan pa'y asawa na kada kayo nga kakapsat. Ay namapmapanan ti tawon. Lumakay kan bumakit kamin kinitatangyo. Saan mi matakayat nga adakit di mabati nga agmay-may sa intunawan kami. Puro trabahon tumutar aramida manang. Ay na, adda nga min iro-ornongak. Isa ka sa pulak tag trabaho. Nagadunday to'y akwarta, anak ka. Para kada kayo day tatatang. Para kanya. Ay, di nakman ang angawan. Aramatan nyo ang mga ipatungpal kadagiti arapaapyo. Nay, anyat ka't mo asawin? O di agadal kayo. Palpasin nyo ti kurso nyo. Ay, di nakrabakin, anak ka. Iti day to'y ataon ko, anasurok asing kwinta, agadalak pa'y laang. Apay, adda ka di age limit ti panagadal? Saan? Diyak kayat. Alaim day to'y akwarta. Aramatam langin nga agnegosyo. Ano, oraan niya dito, pangaramatam iti kwarta. Tatang, sabali mo ti para iti negosyo. Dayta, kit talaga para kada kayo. Ha? O, kitain nyo dagiti nakasabit iti pader ti balay. Puro diploma kan certificate mi nga agkakabsat. Agraman ni nanang. Ta kayo laangan ti awan diploma na, tatang. Umanayan kanya, dagiti diploma kan certificate yo. Naragsak ako namang buy-buya ka dagita. Saanin ang masapol nga oray siya, kahit madaan iti kakasta. Saan lang amay papan iti diploma daytoy tatang? Amok nga adadag iti arapaapyo iti asaan anatungpal. Impangpangro na yu tinagtrabaho ngam iti makalpas iti panagadal yu. Gaputa adda kami nga anak yu. Itatak kabailan min ti tumakdar iti bukod mi asakan.
Asikaswan nyo mutan ti bagbagiyo nga tatang. Lakaya kon. Sigurado akatawaan dak, no agadalak. Saan, tatang? Agenrol kayo iti pagadalan nga ayan dagiti gagayem ko aman nursuro. Adto iti pamasahek, Barok. Walang Barok. Ay. Punto kaya nagwarwaras ang dapat, pare Manuel. Si kamay pare Rico. Anya adamag day taparay. Estudyante blues, pare. Ay luko. No kantsawan naklang agawid kan, paray. Saan pa, pare? Kinapuno na kitapalan ka. Anya, imbag pa dagiti anak mo, malagip na ka paglipasan iti panagadal mo. Ay, dagiti anak ko. Ay, andan pamilyada. Siyak pala, timang bibiyag ka dakwada. Iswa nagasat ka, pare Manuel. Tanaparaburan ka, iti nagsisingpet nga anak. Kumusta nga iti biyag ti estudyante, pare? Nadumit lang ti chik si Jay. Ay, agistorya ka na, pare Manuel. Ay, kwa. Ay, sika talaga, pare Rico. Di ka pala nagbalbalew. Ay, may kadita balay. Ay, mga ano ada mamerienda ngayon sa gana ni Bakay. Ay, uwan pare. Dahil tatiro raya. Kasano aya ako tsenday toy. Jakmet amaw. Ay, dahito yan ti bagbaga ka ni Layla. Jak amot ti computer. Dahito iti rigat na itangamin kay. At ti computer iti pagadalan. Agraman iti balay. Parikot itano kasanok nga research nga maysa. No libro ko madinalaklaka. Tatang. Miguel, anak ko. Adda ka ba? Uwan tatang. Nangidagasak iti abas tuyo. Naggrocery kami nga minidikal man. Iso ngayong lakaman da kayo na dito'y balay. Apay, anyat araramidan nyo? Ay, kwa, naimbag tanda ka. Ay, umay ka man, ta isuro na. Anyat ti maitulong ko, tatang. Anyat aramidan nyo, ya? Ay, jakmat amo ako tiyenda ito, eh. Ag-research kami kano maipapan iti electronics. Tatang nalakala dayta. Kasto ni, igaman nyo ti mouse na. Ay, daytoy. Wen, di mo taday suro-suro na? Dayta man, pindutan nyo. Dito'y kayo mag-research, no adda kaya tiyo maamuan, tatang. Ay, kasjay. Nalakalaan, basta mo yung tagbasa. Surutan nyo laang dagiti instruction. Nagrigat agbalin ng estudyante. Tatang, narigrigat agpadakal iti anak kan agbalin apadre di pamilya. Angam kinabaalan nyo. Saan nga imposible dahi ta? Makaturpos kayo. Agtalag kami iti kabaalan nyo, tatang. Wow! Makatawanan nga agad-adal kayo, tatang. Kat makatawan matan, puro reklamo. Narigat ka di, tatang? Ay, di na kung damagan pa Sandra. Kat, kumusta kayo matgayam ken ni Carl, Sandra? Okay kami laang, nanang. Awan may baga kiti asawak. Nakasingsingpat kanya. Nasayat nga rod no kasta. Rumbang na laang mayat nga agsingsingpat ka. Nang runay takit dandani kayon maadaan iti anak. Masapul nga agbalin ka apagwadan nga asawa ken ina. Kadag iti agbalin tong anak yo. Di kagararamid iti banag apagbabawayan to iti udin na. Wen, tatang. Amok dayta. Nakita kada kayo kaninanang. No kasano ti husto apa nagpamilya. Isong aramidok mo't nga ron amin nakabaalak. Tapno agbali na kapag wadan nga inakan asawa. Napno iti panubok kan sakripisyo ti pan nakiasawa, anak ko.
Nakita mo tirikat kan sakripisyo ti amayo, manipod ugbing kayo. Ammo manak ko. Awanan ti umasping pa iti kinanagsak ti maysa nga ama, makakita iti baligi dagiti anak na. Malaksid ang napadakil kayo ang nasayaat, nakaadal kayo pa'y amin. Dahita ti kapapatgan asagot kada kami kanina ng yaw. Umuna akasangay ti anak ni Sandra ita. Apay, saan kayo kadi ama pantatang? Ay, uray ka sa no ti ayat ko amapan, saan mo't amabalin. Adda ka no abrap nga oral exam mi ita. Saan mo't amabalin ajak mapan. Amangan no ibagsak nak ti profesor ko. Di pa ikit agriti kakmanayin. Anya nga oras ayat ti exam yo? Alas 3. Kat, pangal daw mo ti birthday party ti anak ni Sandra. Ala, agpilis kayon. Tamapan tayo pa iti ayan da Sandra. Kalpasan na, itulot kayon ton ije pagadalan. No nga jak masang boat. Maladawak. Ay natatang, kabailan nyo dayta. Siyak ti makamu. Apay, kayat yu kadi agumura kada kayo ni Sandra. Inyunay-unay na paimat nga ro ti ipapanyo iti party. Agdalag kayo kadi kanyak tatang. Siyak ti makaamu kunak nga rudin. O tatang, mapan kayon? Jesus, 10 minutes lang ang sakbay nga alas 3. Sige kit din tatang, mapan kayon. Tarayin yun. Makasambot kayo, masiguradok data. Wide. Lalayin nyo tatang Wide. Apay ngay, agluak matan. Diyos ko, agyaman na. Gaputa pinaraburan na kami iti ang maakas ken ni tatang. No saan agapuken ko ana. Awan kami matitan no anya ti adda kada kami. Aging ga kabailan mi. Suportaran mi. Aging ga amaragpat ni tatang ti arapaap na itibiyan. Kasla kaano lang daytay. Dandani di mo kayat apat ganti pa ng paadal nilaylakan ka. Oh, ita. Agradwar ka, Manuel. Uun nga ron bakit? Agingga ita kasla jak pa'y lapat dyan. Sakbay amalpas daytoy atawan. Matungpalan ti inararapaap mo amakalpas ka. May sakan a degree holder. Simple lang, ti arapaap ko bakit? Ngamin sakripisyo mo at para kada kami kadagiti anak mo. Pinagadal na, kalpasan na, dagiti mo't anak ta. Mas pinilim ti nagtrabaho para iti pamilyam, ngam ti arapaap mo. Ay, apapalak idi dagiti sigod na kaklase. Ngamin, amin dakit nakagraduate. Kain adda-anda iti natalgad at trabaho. Napintas ti biyagda, idinto ta siya. Tila mas trek ko at trabaho. Tapno lang mabiyag kayaw. Ngam idi makitak ti kinagagat dagiti anak ta. Nang runa dagiti awards ang maalada. Ay, impanakkel ko ti bagig. Naragsakak. Ngamin, may pagpanakkel ko dagiti anak ko. Kat saan ang asayang dagiti sakripisyo talakay. Sandra, kita man to'y badok no bagay ko?
Wen, ngam napimpintas to nakatakin day tapolo manong. Taglisi kayo man nga hindi tayan ti Sarming. Itay kayo pa'y dita. Jak makita no, ustumot la ti pormak. Taglisi kayo man. Di nakdisturbuhan, Miguel. Madadaal ti make-up ko. Ang mga numakitak iti graduation ni tatang ni Mr. Wright. Iso ang masapula na pintasan. Amukin ka. Manong, suportaran talata ka din ni Manang. Uwin Ala, agawan nyo na. Maladaw tayon. Relax, bro. Kabailan tayo ti makadanon iti pagadalan da tatang in 5 minutes. Nagdayta ka manang. Apay? Kinunakmat ka. Di mo una iti agpatara iti kotsem. Kanayon ka nga overspeeding. Di ka agan-anad iti panagmanehom. Ay, sus! Kasla di kamot na irom ka ni Manang. Siguro, no san lang nga nagbalin nga empleyado iti bangko. Ang mga car racer itan. No kasano kumamat ti kinapartak mo nga ag-drive. Kasta kumamat ti kinapartak mo nga agbiro iti lalaki. Anya! Very well said. Ay na, aday ta ni tatang, umulin iti stage. Manang, tay kamera, partakam. Ala ni Manang, agsangit kitin. Masapul ang maalam iti ladawan ni tatang. Yagbon ti kamera manang. Siyak ti mang picture ka ni tatang. Luan ni ragsak na ito ay ating ko. Kamaudyanan na natungpal matlaangan ni tatang ti arapap. Katuston tapno jak mailuyos. Kita mo, nagwaras ang tinusar mo ang maskara itaglawlaw ti matam. Kas kalapanda. Anya? Kasano no makitam nito ni Mr. Wright, di pa ikat kababain iti kasta nga itsura mon. Anak ko, naggraduaran to'y amayo. Yay! Yahaw! Congrats, tatang! Congrats, tatang! Kamaudyanan na. Maisabit mo matlangan ti diplomam iti abay dagiti diploma may. Agyaman ak unay, Layla anak. Awan anyaman na tatang. Dayta ket panagyaman mi kada kayo iti amin a sakripisyo kada kami nga anak yo. Wen mat ngamin, tatang. Iso ahusto ka din dayta panagyamyaman nyo. Ay, nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Gapo, tada kayo ti anak nga integ na kanyak. Ket pagyamanak day taken kuha na aging gatong palbiag ko. Agyamanak kada kayo anak ko. Kasta matenken ka bakit? No para kadagiti dadduma ket may salaang a papel ti diploma, para kanyak daytoy ket may sa apakaidayawan, nga iti kaano man ket saan a maartapan ti uray mano agatad ti kwarta, wenno anyaman anain materyalan a banag. Daytoy a diploma ket mangipakita nga iti kaano man ket jak nagbidot a mas pinilik ti nagbalin a padre di pamilya. Naragsakak kadagiti amin arigat ken sakripisyo para iti pamilyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Manuel. Ken ka pagayam, Manuel. Kablaawan ka iti panagturpos mo. Nagasat ka, gaputan na addaan ka iti nasisingpet nga anak. Numaminsan, adamot laeng kadagiti naganak amang disiplina, kadagiti anak da, iti kastaket na sayaat ti panagdakkel da. Maminsan pa'y may saka, kadagiti makapaneknek, nga uray kasano karigat ti biag, uray kasano kinaadu ti paglabasan a panubok,
at dan tulat tabaligi amagunod. Alakastan pagayam Manuel, kat pagyamanak unay, tiing kapan nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Sakbay ti amin, kablaawan da kayo manen iti naimbag kanagasat nga aldaw. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo. Ti surat nga inta ikan biyagita, ket nagapukan ni pagayam tayo, nga Rael, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, din makelak iti pamilya amarigrigat. Aklonek ti kinasadot ko, iso nga jakon nagadal, ket kinaykayat kon tinagbalin nga istambay. Arak, babae, ken aminan aklase ti sugal tinasumok ko. Nagbalinak paykit din asuki, iti istasyon ti pulisya, dito'y lugar mi. Gapu iti kanayon, apa nakigulgulok. Nakaritak no kasjay ang mabartekak. Isu nga ado dagiti makaap-apak. No maminsan, agsango kami paykit di iti amak nga aginom, banag apagungungtan met ti inak. Ti amok idikat agnanayonan akastoy ti biag ko. Ngamdimteng ti jak ni namnama apasamak. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Rael, nalpasan ti reglamentary period, mabalin mo ti rumwar. Madamdaman ton sarento. Dito ay akong presento mangal daw. Kasla na imas ti sidayo kahit. Ay, unay kan Rael. Aramidam samot din a hotel ti istasyon mi. Pabasulan nyo dagiti awanan bay nakabaranggayak. Ngamin, di da maumuma amang reklamo kanyak. Isuda pa ikit din taking basol. Kat mo sigamot tinalaing. Naglaing ka makiapan no kasya na bartag ka. Binarsabarsak mo pa iti bato ti balay ni kapitan. Amom ngamin sarento, makapasuron tayo dya kapitan mi. Nakasadsadot. Amo na nadadal ti basketball court idi na panabagyo?
Ngam di naman la aksyonan, Mike. Awanin ati pagpalabasan mi iti oras no kasjay nga awan palot. Oh, abay, mano ka din titawan mo ita? 30 ko na. 30 matgaya mo titawan mo. Ngam inuubing pa ila ti panunod mo. Day tal pagpalabasan ti oras ti ambong maramidan. Ha? Kata niya ako mga tinamnamam iti kas kanya asaan na nakaadal sarhento. Saan ay nga sideline ka idi kanimang kanor? Ida drive mo ti jeep na. Wan, oh, masaduta kun. Makapasadut mo't ngamin ti agtrabaho sarhento. No kasta, agpada kayo lang kani kapitan nyo. Sadok! Sa di numanan tinagapwamhana. Napanak na kimisa nanang. Kabarbarugayam ti Paris Pris tayo. Madlaw anasingpat. Kan champion ti looks na. Uray addan edad na. Ay nahana. Misa ka amisa. Ngam awan mat mapaspasamak. Isumat latta ti biyag tayo. Saan mat asungsungbatan ti Diyos dagiti kararag mo. Ala ni nanang. Domingo pa'y mat ita. Mabalin ka di. Saan kayon nga agdiskurso. Tanya ti kayat mo nga aramidag. Agul uli makaklatan. Jak agsasao kasjai. Ay biyag aya. Nabambanuga kon iti kastoy a klase ti panagbiag. Ti amam inaldaw anabartek. Ni manong mumet arael. Aguray ka. Sa dino ti ayan ni manong mo. Kasla dual dawon ajak nakitkita. I'm home! Aday tanti birbiro kanyo, nanang. Naggap-gapwam manan, Rael. Sa dino kumapay ngay, nanang. Siyempre, ijay presento. Ijay laang matipagpalpalabasan na iti agpatnag no kasjay amabartak. Ay, awan mon, Rael. Oh, kita nyo kiti, oh. At dapat take out ko. Pinabalunan nak ni Sargento. Adobo ang manok ko naman. Isong imbes nga agdiskurso ka di tananang nasaysaya at namangantayon. Sige, dako pa yung pangabakan nak. Oops, may sabay. Oops, uy, good. Ayos. Nangabak ti postak. Adda manan pang-arak ko no kosto lang. Naggana sa nabiyag. Diyos ko, kaano ka di asong batam dagiti kararag ko? Kaano nga ta sumaya at mati panagbiag ni? Nabanuga kon iti kastoy a klase ti panagbiag. Agpakpakaasi Diyos ko. Sapay ko tapagbalbaliwo mo ni manong ko. Mabutang ngamin, Diyos ko. Amangan nyo iti may isang aldaw. Saan laangan nga iti presento ti papanan na? Nadikat. Hana! Hana, anak ka! Ninanang deja. Apay ka dinanang. Ay nahan ni Manong mo, Rael. Ni Manong mo. Apay ni Manong. Anya tinapasamakan ko, ana. Basol mo amin daytoy ang mapaspasabak italando. Na, apay ngay asyak ti pabasulam mirna. Gapota saan ka nagbalin a pagwadan nga ama. Kitaom ita ti anak mo. Dimbakal abarumbado. Ay, di nakman pabasulan. Kitno sika matinang padakkel kadakwada. Sika ti kanayon da kadwa kabayatan ti kadak iti trabaho. Ita, siyak ti pabasulan. Sika ti nakasursurwan na kadagiti agduduma klase ti bisyo. Ay, agtal na ka man. Imbis at sermunan nak. Ingka sikaswan ti anak mo nga da iti ospital. No adda ko manatalgad at trabahom. Nakalpas kumamat ni Rael iti panagadal na. Ngam saan mat, taadda dita nakatambay. Agin inom, kat inton mabartak. Agbirok iti kaapan na. Hay makaumabiyag. Wanain basol kon. Siyak aminan ti aking basol iti kamalasan iti biyag tayaw. Kaano akpay aya nangabaken ka. Sika akanayon ti hustaw.
Sa dino ti papa na Manong Rael, saan pa'y laang anaimbag ti sugat di tang ulo kan kiday mo Makapaburyong dito'y balay. Ay na Manong, amom ka di adandanin na awanan iti puot ni Nanang, idi nakita na kaadara-dara. Ti ammo na nabuungan ta ulom. Oo, kayo mat. Ni, papanamon ngay Manong, saan ka apumanaw? Uy, Manong Rael! Tal na ka man. Sayat ko turumor. Na, ay, makaammo kay tibiyag mo. Nagtangken ta ulom. Sino ti kumarit ka na kayo, Agbipinalas na yun, no kaya tiyo! Sana siya tipad, patasan nyo. Hoy, Rael, nabarta ka manan. Di mo man amon tilablabidam. Agtala ka man, makadisturbo ka kadagiti kaaruba. Disurasan ti rabi. Martin, naturod ko na. Aglalaban tayo ta makita ti malalaki. Ay, naanak ko, dumgag ka kumamot iti sao. Pang-asim. Intun kwan, i-report da ka manan. Apay, kayat mo manen ayat ti mapan maturog iti pagbaludan. Awan bibiyang ko kada kita karuba. Aramidin dati kay kada.Ag-report da. No iso ti pagragsakan da. Nagadungam mo da. Sana ka mabutang. Awan ka butang ko. Ay, awan mo, Rael. Talaga natangkan ti ulom. Awan dengdeng gemasaw. Iso makaammo ka nga rod iti biyag mo. Makauma ka. Anyamatan. Itapay na dadailan. So apay dardarasak. Balada bakon. Agalas 9 ket. Alas 10 ti kasar iti simbahan. Ne, apa yan? Pagyaman ako, Diyos ko. At dan sa akin di good Samaritan ngayon patulog mo. Ano tilugan nyo? Saan mo ta na ma-start, Barok? Uy, sikat ka baro apa di dito lugar ni? Uwen, Barok. Kahit jo ka di nga gandar tilugan nyo, Father. Uwen ko Barok. Amang ano ka ba alam kiti apa andaran? Ada ngamin habhabulag akasara. Karag-karag mo't ngamin ang tilugan nyo, Father. Gumatang ka ngaminan iti baro, Mabalin ko tarimanan ita. Ang mga ano inton madamdama, ano inton bigat, kat madadahal tumanan. Among ka diatag maneho, Barok. Ha? Apay ka di, Father? Nay. Si kakadinday ta, Rael. Wow! Ayos mayat ti pormam ita Manong Rael. Oh, bagay ko kadimot lang. Uniforme met day ta, anak. Buntatang, impadaitan nak ni Father John iti uniformek. Iti kasta, di sintimat akitaan. Kanta mo saan ako na marigatan nga agbiro kadagiti isuot ko, no kasi nga dalakad mi. Ay kain na saya at ano kasta, Barok? Agdwabulan mo pa'y laang kini Father John. Ngam dakkelan tinagbaliwam Manong. Ha? Makapasaron nga rin dumaminsan. Ngamin, oray kayat ko kumati uminom. Jakmat basta mapanawan latan ni Father. Adi, mumpuwain latan ti inumam. Ala ni Tatang. Ha? Sakbay na panunot mo, naaramid kunday tatang. Anya? Manong Rael. Naminsan lang matkit di. Naamuan nga ni Father, iso pinagungtanak. Iso dya akong inulit. Day takot ti malalam Manong. Kaya't ko nga ro din na panawan, jakman amoy ti dadya padi.
Kasla si Dagtirek na kan ko na. Sabalit iti panagkita na kanya. Saan akas iti panagkita dagiti daduma kanya? Aparikot ti sangalubungan. Ti panagkita da di apade kanya. Ket may sak anasayaat. Ken mapangnamnamaan a tao. Naimbag nga orasyo, Father. Oh, si kamat gaya, Mirna. Nakapasyar ka, mat. Wan, Father. Inyagan kayo iti rambutan kan abukado. Kapuros na kita, Father. Nagsayaatan. Agyaman ako na, Mirna. Aywan, adda ni Rael iti bangir a building. Adda ngamin activity mi into no may alawas, ket sursuruan na dagiti ubing ngagkanta. Malaksi da nalay ngagkanta. Nalaing paigayam nga gitara ni Rael. Wan, Father. Nalabsak nga rod itay. Imbala iti amana. Nalaing ako manta kan ag gitara. Father. Agyaman unay kada kayo, Father. Amuyo kadi apermi asakit ti ulok day tanga ubing. Idi awan kayo pa'y dito lugar mi. Kinapod nun kasla urayak laangan nga daw may mangibagaan atayan ni Rael. Gapu iti kinalaing na amakiapa. Nang runa no kasjay amabarta. Nagbalinan asuki da ije presinto. Gapu iti panagsubli-subli na iti pagbalutan. Berna, awan imposible iti Diyos. Kabalan na pagbaliwan ti may sa tao. Nulakit di tagtalag tayo kankwa na. Father. Agyamanak iti panangibil ang yukin ni Rael kas anak yung atan. Awan ang yaman na Mirna. Nasing patatao ni Rael. Awan lang amin, ti gusto mang tarabay kankwa na. Nang runa ket puro barumbado ti barkada na. Iso ang maisursurot mat iti sana na saya at nga ugali da. Itatanaya dayo tayo ni Rael kadakwada. Makita tayon tipod no akinatao na. Apay day ta Rael baraw. Lakaya kon. Tapno agbasa iti kasta. Ken nawanan tsukos ka. Diakon mabasa dagiti nagbabasit a litrana. Ay na, nakabiro kay manan iti irason nyo, tatang. Sige. Into nagsweldo, igatangan kayo iti reading class yo. Iti kasta, mabasa yo ti Biblia. Ay, sanain. Gastos ka pa ilaeng. Sanain. Ay natatang, saan kayo ngaminan ako muntra? May saka, Mike. Hanadin ko. Itugot mo tuman ni tatang no kasya makimismisa ka iti Domingo, wen? Manong, itugot ko idakin ni nanang. Amok akor ni kada kayo to ibagak tatang. Angam amuyo kadi. Naragsak gaham ti biyag no asidag ka iti Diyos. Dumaminsan, ti amu tayo ket awanan namnama. Ti amu tayo ket awanan ti maragpat tayo iti biyag. Angam no awatam gayam ti Diyos iti biyag mo. Ket italak mo amin aparikot ken dagansen mo iti biyag ken kuana. Lumag-an tirik na. Ket ininot a mabalbaliwan ti biyag tayo. Miss F, no ikumparak ti biyag ko idi ken ti biyag ko ita, kasladyak paylaeng mamati. Ti amok ket awanan pagbaliwan ti biyag ko. Ti amok ket agnanayon akon nga istambay aginggang ay pulang ko ti bulod ko abiyag. Pudno gayam atunggal pinarswa ti Dios ket ada na ituding a misyon na ditoy rabaw ti daga. Dakkel panagyaman ko ngamin amok ni Father John ken dagiti daddumapay nga agpapaay iti simbaan ket nagbalindaan na saya at nga impluwensya kanyak. Kang runaan ti amin na amok ti Dios ket iso ti nakapagbalbaliw iti biyag ko. Daytoy man ti padas ko Ajactopolos malipatan.
Tuy pagayam mo, Rael. Ken ka pagayam, Rael. Bayat ti kadda tayo dito'y rabaw ti dagang agbibiyag, saan nga imposible ti agbalbaliw. Nang runa, no talaga nga kayat tayo ti agbaliw. Rumbang nalaeng abumangon tayo iti pan nakaisukba ket mga barwanan tayo iti baro abiyag. Italek tayo ti amin iti Diyos anamarswa, iti kasta ket agbalin anaragsak kenalagan ti panagbiag. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, ngayon patulod ni pagayam tayo nga Rael, manipod probinsya ti La Union. Ket patsek, anakaibati iti adal ken liwliwa kada kayo amin. Sapay kuma, tadi kay mauma amang tarabay, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag. Ipan nga itinaminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon to pulos malipatan ang nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Adto'y manen ti pagayam yo, Miss F, amang kabkablaaw kada kayo amin, itinagasat, ken nabindisyon nga aldaw. Maminsan pa'y, kayat kumanen ti agyaman, kada kayo amin, gapu iti kanayon a panang tartarabayo, kadagiti drama, nga iap-upload tayo. Sapay kuma, tadi kay tumauma nga agdengeg ken mangpadaan, kadagiti sumarsarunupay a drama. Agyamanak kadagiti kabarbaro nga subscribers. Pagyamanak met amin dagiti naanos nga agkom-comment iti comment section tayo. Kanayon kuma ti panagan-an na Diyo, kang runaan dagiti kakabsat tayo nga adda iti ballasyo taaw. Ti surat ngayon ta ibasa kan ikanbiag ita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Tricia. Manipod probinsya ti Bagabag, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpaligaw pay. Tricia, kunamlat ta kuma kanyakon. Kayat kumat nga ibinglay tinagbalin apadas ko kan ayat, iso nga palubusan nakngarod tapno innak istoryaan. Tipuon ken makagapo no apay nga addaak ita ditoy Taiwan. Rugyak nga rudan ti ag salaysay.
Anya ngay mat daytoy nakakabil iti basit a box nga inted mo kanya, Tricia, sweetheart. Katlo ka tamon sweetheart. Itikas na, maamwam no anya dayta. Sika talaga. Ada pa'y pasuspense mo, ha? Siyempre mo't itikas na, agbalin a memorable ti man sarita, sweetheart. Lukat akon, ha? Ne? Sing-sing. Kaya't ka diya sa wanda ito'y kahit... Juan Franco. Siya kun amis mo ti mga wiskan ka tapno agkasarta. Will you marry me, sweetheart? Katwa na. Siyempre, sweetheart. Kinapod mo na. Kaya't kamatan nga ikalaysa. Iso na lang tawan pa'y mataramaton ta. Mabayinak pa'y kid din. Ngamin si kapay ababay tinagpropose kanya. Okay lang. At data yun itimako na akabarbaro at teknolohiya. Iso nga uray da kami a babae, kat mabalinan nga agpropose ka dagiti lalaki akayat mi apakasaran. Iso na lang nga tawan pa'y trabaho. Malaksit ididay ta kat awan pa'y urnong ko. Awan aramaten ta, iti panagkalay sa ta. Awan parikot itiday ta. Adamat basit urnong ko. Kan may sa, adamat na talgad at trabaho. Tinapatag ita, kat makapagkalay satan. Agbiro kanton iti trabahom, inton agasawatan. Anya jay kinunam, Tricia. Si kalaang ti agastos inton kasariyaw. Wananang, ngamin, awan pa'y matrabaho ni Franco. Iso asyak pa'y laang No kasta ngawan pa'y trabaho na. Ay kat saan kayo pa'y kumaa nga agkasar. Urayon pa'y makabirok iti trabaho na. Kan makaurnong iti usarinyaw nga agkalaysa. Nanang, agtrenta akon iti umay abulan. Amangan no awan ton namnama nga agsikugak. No urayan mi pa'y makaurnong ni Franco. Oh, dire mo armatla ang ti kinapod na. Asika ti akin nakam iti panagkalaysayon kin ni Franco. Ay naanak ko, panunutom pa'y kuma iti husto sa kanto ag desisyon. Laglagi pam nga ubing iti 5 atawan ni Franco ngem iti sika. Nanang, agduan atawan kami nga agnobyo kin ni Franco. Ken maysa, agin innayat kami. Iso adyakon kayat apabayagan pa'y. Masapul nga agkalaysa kaming iti kabiitan apanawan. Ay kat adakan ka day ta, Tricia. Sapay kumaatawan to ti pagbabawyam inton madanon ti aldaw. Nanang, ay ayatek unay ni Franco. Agin innayat kami. Iso masiguradok nga awan to ti pagbabawyap, iti pan nakikalaysa ken kuana. Franco. Uy, Franco. Agring ka na. Aldangon. Kunak man no dapagnam ita. Makatorturo ka pa, Tricia. Hinton madamdama ako na bumangon ta na. Masapa pa Anya, di mo't kunam nga adda interview ita, iti inaplayam at trabaho. Alas 10 day, Jay. Kita mo, alas 7 pa lang iti agsapa. Nasapa pa, kunak mo. Ay na, nasaysaya at matlaang ti masapa ka. Ngam ti maladaw ka. Sayang mo't dadya at trabaho no di ka manin maala. Wen, kunak mo. Hinton madamdaman ton. Sige, umuna ak nga ruden arumwar. Tani, maladaw akon iti opisina. Okay, sweetheart. Agandanat ka.
kinsenas katapusan ti sweldo, Franco. Wen, apay. Amang ano nagsweldo kan? Awan ngamin ang gatas ni baby. Na-delay mo't ngamin ti sweldo. Anya nga iti ko, kit no awan mo't ten trabaho ka. Anya, sa dino ngay nga ro ti papapanam. Inaldaw ka mo't arumrumwar. Katamo mo na. Damag kala damag. Tangay awan mo't gayam trabahom. Bantayam pailaang ni baby. Ay saan? Kumarak mat lang inton madamdama. Ipan mo pa lang ijayan dananang. Anya, ngam papanam. Agtalinaad ka kumamat dito'y balay. Inak nga rod agbirok iti mabalin a pagtrabahuan. Di ka kadiagdanag. Mang tedak tuken ka, apaman na makasweldo ak. Ay na, imbag ta simbangput kan, ani anak ka. Apay ka di, nanang. Kasanaw kat awanan gatas to'y kaanakam. Anya nga itiitad ko inton mabisain. Apay, sa dino ay ati ayan ni manang. Kunanamot ita ay nga amangan numarabyan nga agaway. Adda ka no tutorial na. Hay, ni manang nga talaga. Nalabas ti kinagagat na. Di na lang arudan maas-asikaso ti anak na numalpas ti trabaho na. Nagawat pay laang iti tutorial na. Ay kat talaga akasapulan na ti agdubli trabaho. Ngamin aging gaita. Kat awan pay laang trabaho jay nalaing nga asawa na. Manumot laang nga iti sweldo na. Gastos na mo't amin ijay balayda. Gatas pay ni baby. Ay na, uray man ada trabaho ni Manong Franco saan mat amang mangtad ka ni manang. Ay naku namon anak ko. Kasanumot nga men umas-asa laang iti kabsat mo. Nakadakdak kelan akarne ngam nakasadsadaw. Ay, ni manang tumat ngamin. No apay mat nga isupay lang tinakikalaysaan na. Malaksid nga immature, irresponsabli pay. Kaasimat ni manang. Uy, ayos Galanti ka talaga, Franco. Nginginanti ang sangpat mong arak. At dabay na ima sa pulutan. Siyempre mata, Dave. Nakajakpatak ita, pare. Kasanong nagbirok ni Mrs. iti intrigam kan ko na, Pards? Bayam, dayjay. Nuin bagak nga awanan. Saan nagtagtagari, dayjay? Kaya't mo, saan nakasirmunan? Saan nakaangiwat-ngiwatan, Pards? Wun, kunak lang arutin. Mature ti asawa, pare. Kasta gaya ma. Uy, dahi tangaro ti advantage no inauna ti maasawa, pare. Agora ka man, pare. Adawag ko Jesus, sigurado ni Trisha daytan, pare. Amang ano pagawitan na kan? Saan? Di lang to aramitan dayta. Mabit lang tasong batak. Hello? Apa ingin mawag ka, Tricia? Franco, ni Justin. Nangato tigurigor na. Pinatumarpon iti agas. Ngam saan pa'y laang abim mapatigurigor na. Ipan mo iti doktor. Kasla marigatan pa yun nga agangas. Unay kamatan, Tricia. Anya pa'y later aramidem ngay. Itaray mo ni hospital. Inawagan na pa'y lang. Kat amom nga awang kwartak. Franco. Agunay kan. No dada ka sa mapasamak iti anak ta. Sikat ipabasulag. Nawatan? Nasayata si Mang Petkan, Tricia. Mabisin akon. Awan gaya man uray may sa dilata na bati ditoy? Di mo man la kumustaan ti anak ta, Franco. Oo nga, Paisa. Apay, saan mo akadwa na gamit? Ada ka di pa hospital? Juan, kuna ti doktor. Adda pneumonia na. Iso akasapulan ama confine. Day tantay bagbagakan ka. Binaybay am ngamin iso akasta itati anak ta. Anay ko. Apay ngagtungpa ka nga Nagawan kat abayin man, Franco. Siyak pa'y lang ang tipabasolam. Siyak lang aruden ti agtrab-trabaho tapno mabiyag tayo. Idin to tasikang agbibiyag ka abaro. Dagiti barkadam lang ang asikaswam akasla awan pamilyam. Ket, iboy-boy mo asikati agtrab-trabaho, kasta? Juan, kastang unay ti panagbabawik anak ikalay saken ka.
Apay, anang arkila ka pa ilaang itilugan, anak ko. Mabalin tayo mo ti agtak silaptan nga agawid ijay balayaw. Ay, saan kami nga agawid iti pag-abangan mi, nanang? Agawid kaming iti apo kuyo ijay balay. Ha? Nauma akon, nanang. Nabannog akon nga agan-anos iti dan na ni Franco. No di nakabailan ti agbaliw para kada kami a pamilyana. Ipamay saklatan ti atensyon ko para iti anak ko. Kaet, ambo ka din ni Franco da ito'y abanag, anak ko. Kasaritak ko maitay nagawid ak. Ngamjak mo't nadanon iti pag-abangan mi. Nalabit nga again enjoy manan iti ayan dagiti barkada na. Iso nga in-text ko latan, nanang. No, basta. Manong aldawan nga man ti asawa kan anak mo iti pag-abangan nyo, Pards. Ay, saan dan anagaw-awid ijay? Manipod enroar na ti anak mo iti ospital. Isumat lagaya makaslan naliday ka. Kaya't naasawan, kailiw mo ida, Pards. Kasla di mo pa ikitin kaya't ti agawid iti pag-abangan nyo. Talaga dyan kaya't ti agawid ijay, Pards. At adang amin na malagip ko dagiti aginak. Nodak ijay. Nasaysayat sa no agawid aklangin ijay probinsya. Ay kadwa na. May mayat pa'y. Iti kasta makalipat ka. Amangan no urayan mo't ni tatais ko ti panagawid mo. Naragragsak ti biyag ijay. Awan ti problema. Baya mo ni Tricia. Iso ti pimanaw. Di iso ti agsubli. Sigurado ka din iti dayta a plano, manang? Wanading ko. Kasapulak ti agtrabaho para kada kami iti anak ko. Masapul abumangunak iti pan nakaitibkol ko para iti napimpintas ang masakbayan. Ay, sigurado akailiw da kanto, manang. Kailiw kayon tumat Sana bale, talo atawan ko laang mat ijay Taiwan. Kasano ni Manong Franco? Ay, jak amo nagbaliw pa'y. Kat sublanda kami. At da anak ko nga agkasapulan iti napintas ang masakbayan. Kat ikarigatak nga itad amin ang masapul ni Justin, oray awan ni Franco. Ibagam kadikin kwa na ti panagabrood mo? Saan siguro anaskan? Ngamin, no talaga anapatag kami kan kwa na. Umawag wano ag-text man la kuma. Ay, maladingitan ak unay gapo iti napasamak iti married life mo, manang. Ay, wan nga rod ating ko. Ngam aklonak, adamat basol ko. Ngamin, nagpailuyusak itirik na. Ti amok kat gapo ta addan edad ko, kan addan na talgad at trabaho. Kat umanayan arason tapno makiasawa ak. Ngam saan mat gayam, nagbidutak. Apoy Prangkaw. Awan ka din ti balak mo makisinoblan ka ni Tricia. Iso ti pimanang. Di iso ti agsubli, tatang. Ay. Saan man nakasta ti panagras-rason mo, Prangkaw? Laglagi po man nagkasar kayo ka ni Tricia. Nagkinari kayo iti sangwanan ti altar. May sakan nga ama. Adan anak yaw. Ay, agpanunot ka na saya at Prangkaw. Tatang, siyak ti anak nyo. Rumbeng lang arod asyak ti isakit nyo. Ay, saan nga iti isakit ko ni Tricia? Ang amom, no niya ti basol mo? Amom, no niya ti nagkurangap, ha? Di tatang, may. Gusto man dahita pa ng sermon nyo kanya? Si ipod pa'y ididamo. Iso ti nagsakripisyo. Iso ti nagtrabaho. Tapno adakanan niyaw. Nagtrabaho ang mata. Wena, hanggang awan mo ti agbayag at trabaho. Gaputam mo nga da trabaho ti asawam. Yalang-alang mo ti agtrabaho. Nalipatam ti pagrebengam kas padre di pamilya. Saan la da ita? Adado pa iti oras mo iti barkada mo iti pamilyam. Tatang. Iti nagsakit na po ka. Nakautang ni Tricia. Imbis atulungam. Saan?
Tada kay ti babarkada mo agin enjoy. Nila ang abalayan ka ni anay tinangkad-kadwa kan kuana. Siyempre, amo ka kabaylan na, tatang. Kabaylan naman kan saan. Dagiti parikot adumteng, rumbeng adang gayam ti asawam. No di ka pa'y lagbalbalew. Ang mga nuag nanayaw na mapukaw mau ti aginam. Banag apagbabawyam to iti udi na. Ay, kailiw da kan tulakit di anak ko. Di mo kumabaybay antibagim ijay Taiwan, wan. Wananang, awan rumbang apagdanagan nyo kanya. Da kayo pa'y laang ti makaamo kini Justin ha. Di yo kumabaybay anti anak ko, nanang. Ay na anak ko, uray di mo ibaga, talaga ajak to baybay anti apo ko. Agyamanak, nanang. Teresa! Nalabit ang naibaga ni Abalayan ti may papan iti panagabrod mo, anak ko. Apay nga da ka dito Franco. Sorry, pakawanan na ko, ma. Aklunak dagiti nagkurangak. Di ka kuman pumanaw. Naudi kan, Franco. Anya? Nakapirma akon iti tanlo atawan akon tratak ijay Taiwan. Agbalbaliw akon. Ikarik. Aggagagat akon ng trabaho. Agbalinak a responsable nga asawa ken ama ti anak ta. Iso apang asim ta di ka pumanaw. Ken pakawanan na ko, ma. Nabayag kan anapakawan, Franco. Ngam pakawanan nakman. Ngamin, nakadesisyon akon. Kat pasensya kan. Gaputa nagpailuyo sak idi itirik na. Kat inya purak ti panagkalaysata. Oray saan ka pa'y anak kasagana. Diyak amo akas ti gayam karigat ti pagtungpalan na. Mangrungita man ang Tricia. Ikarik ngagbalbaliw akon. Agsingsing puwet akon, sweetheart. Nakasagana akmat amangawat manankan ka, Franco. Ngam iti day ti agundaway. Masapol nga isaganaan tan ti panagdan natamanan. Kastamad tan ti agbalin amasakbayan ti anak ta. Ita, Miss F, dandanin malpas ti kontratak dito'y Taiwan. Jakman amo, ngam kasla jakpay kayat ti agawid. No may papanmet ka ni Franco, agtultuloy latta ti komunikasyon mi. Inpakita na met ti panagbalbaliw na. Addan na talged at trabaho na, ket dakkel metten ti maitultulong na para kadagiti kasapulan ti anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Tricia. Ken ka pagayam, Tricia. Ti panakiasawa wenno ti panagpamilya, ket saan a bareng-bareng. Masapol a nakasagana ka, kadagiti amin abanag. Ditay nga rod apuraan ti makiasawa, ken mangasawa, gapulaeng itinainlasagan arason. Ngamkit di, panunutan tayo anaimbag, dagiti mabalin nga ibunga, ti biddot apang ngedeng. Isaganaan ti masakbayan, tapno awan to ti pagbabawyan. Alakastan pagayam Tricia, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.